Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Hansi Chinthong Nokhum Chingrumamai Kechengsi Angdeng Kibipo Hansi Chinthong Nokhum Atirim Kachichini ni Pinpen Lasso Kachichini Jia Phanpura Pini Wothalang so Serdhuna Klamalong Nijang Karbi Anglong Lakhaisi Duaramla constituency ke paro Wothalang so Serdhuna Klamalong Pini Kechengsi Hansi Chinthong Nokhum Chingrumajaimek Kedengpo Hansi Chinthong Nokhuma Tirim Kachini ne Pinpen Lasso Kachini Jia Phan Pura Pini Hansi Keduan Jepangrum si Kechengsi Mati First Angdeng Isi Hansi Chinthong Nokhum Chingrumamai Kepedo Ponalong Mai Phu Longsing Hansi Pensi Mai Chepahem Phu Ponsi Kong Chunbang Rasing Hansi Ahin Pen Mai Ke Phapon Alam Thi Than Pajermi Ponsi Mai Pedo Pondo Bangso Mai Long Hisar Poka Chophapon Laki Amen Rongbang Mati Chinthong Karbi Richo Rongarak Hemari Hansi Aphan Chophapondo Lapen Pinika Chetongpon Nihang Nijang Hansi Chinthong Nokhum Chingrumamai Long Jumisen Terima Pusar Pisar Sarang Tunalamo Chinki Chethan Ponrenti si Ing Sam Jinpen Bangsu Ing Dengisi Hansi Chinthong Nokhum Chingrumamai Pichun Pondo Wothalang Sopen Khoyatiso Karbi Anglong News Herangki abitung haniri suri kardom itu Hansi Chinthong Nokhum pen ngali tum ke bang apot ni tum ngali tum han suri kardom pajeri lo kardom nasi ni tum pini labang so ingdeng si pini Hansi Chinthong ni tum east west lapen Chinthong rongkhang ni lip lumayong pen ni tum pini dak chetong nasi dak Wothalang so Serdhuna Klamalong ni tum pini labang so Hansi Chinthong Nokhum amai ni tum bang haru sira bang phokep rai si bang hu chetong ni tum nasi nang tum pini dak nak khum ti theka pot nang tum suri kardom pajeri lo kardom tum pini ni tum pini la so la bang so Hansi Chinthong Nokhum Chingrumamai ni tum pini kapang chengsi taring kora troksi yang ipo chiklu pini la bang so dak Serdhuna Klamalong Serdhuna Klamalong bang pini ingdeng si ni tum cheng kon lo Ndala labang solong pen muneng kodak si biji nang itu. Nili tum la bangke mu nili tum la executive nili tum la executive mate nili tum la kado ka ve na nili tum Hansi Nokhum pupu is west pen nili tum si anisibak aku meeting du thupo la Nokhum jingwai pon thupo an sia dimak lo aku hot pon thupo Tante nali tum pini akimang do malo ta nili tum akemang ke la nili tum Nokhum nokdang ni tum la Hansi Chinthong is west Hansi Chinthong atum ni tum ipu ipi tirim siwet ipu siwet asi nangke pu parai ke do nang ha parai ke do nang ha pu Chinthong do pu long ni lipe do ha pu lumayong ke do la so chi pu pe pin phan isiwet akisung ke boy ka chirap theka phansi ni tum pini la bang so mai pen ni tum chu parai pon la ben chu pathik pon Nang le tum Nokhum mang bong pen na lui thedung na chitong numa. Nili tum pini Nokhum Karbi ku nili tum Karbi richo do nili tum Chinthong lin dokpo hemari Hansi itum Chinthong along ri ge nili tum Chinthong lin dokpo nili tum pini la bangso alohi chophapon do lapen ang chitong do Jangmi ni phaing kwara troksi bhom kuruani nem rongkang tui Catholic Saint Joseph Amonduli long ningkan phokep kepleng sertalin katalon pon La Sonsi Chinthong constituency alu nem rongkang tui Catholic Saint Joseph Amonduli long ningkan phokep kepleng katalon pon Bangso katalon pon amai long alhia man pengpen kachatong dun Diphu Diocese pen Father John Timong lapen la pher Paris pen Father Manuel pen Chenglok along tin Paris lapen along tin Amondoli tin chetong dun si RDP dun lapen kachetong dun arada tuma phan Father John Timong pen si Bible kangthir John ketok ang dengpi ingkoi lapen ang dengso kresir kep thongkep raisi an nang tumalong ning kangsam pedo nang pothipi en ponsi kachetong arada tumpen chithang chimum ponsi mai pijut pon Karbi ser hong thom amai tumpen Wothalang so Karbi customary law code asa hemalong krung sai mai ingni pon West Karbi Anglong Wothalang so Karbi customary law code asa hemalong jangmi chiklo ne phai
อิงก็ได้ทรอกเสียนี้การบิเซอร์ของทอมอามายตุ่มเป็นโครงใส่ไหมอิงนิปอนใจเมกลองการบิเซอร์ของทอมอามายอามายผู้มอนซิงมิลิกอัมริบอร์ลีแมนซิงเตอรอนการบิเซอร์ของทอมอามายกงจุนบังรูปซิงอิงติกัทฮาร์ดุนไมผู้เซงรองปีซัมซิงอิงฮีเฮมาริงเลงมันเป็งกิลงริฮาเบบอร์เตเมนบอร์กางบราลาเป็นรองอสารตุมจะต้องดุนการบิเซอร์ของทอมอามายลักกี้อามริจินทองลาเป็นรองคังจิงรุมเป็ดเป็นสิบางส่วนส่งอามหังปะเทกพนุบางส่วนเป็นอภิอลังลิตุมนิจังการเบียงลงอารมณ์การเบียรัดกัจิงทูร์เจียพันกับเพรกอาศัยดามีเด้งปนบอมลงจังเมียจิกโลนิพายอิงก็ได้ทรอกเสียนี้การบิเซอร์ของทอมไม้ยตุมเป็นกรงใส่ไม้กังนิปนลงการบิเซอร์ของทอมไม้กงจุนบังอาร์ปุกิมีแมนซิงเตอรอนรองหังฮาบีอพันสิเป็กปอนทูอลังลิเกลงริครีนิสารฮาบียไม้ลงตามีไม้พวร์ปุคีบอมละเป็นดุนไม้พวร์ปุเป็กปอนทูรูปสิงอิงติกัทาร์บุราพันสิเป็กปอนอาดุนทูการบิเซอร์ของทอมอามไม้ลงจีเตนิงตีรองอสร์บอร์ซิงบีปินโปบอร์กางบราซัมซิงอิงฮีรองหังฮาบีซอนจอยครัมซาจงคิลิฮาบีซาร์กิริโกรอาตุมอาพันสิบังพัวกิมิทับปอนทูลาโซพีการบิเซอร์ของทอมไม้นิงกันเสกอไม้ปีเกดงกำกำไว้ส่งปัทัวกลางมาลองสิเปดูปอนปุตตาจิงกีจิงไว้ปอนบอร์ทอเป็นเพียงกับบอลมิกิการบิงลูนิวส์Karbi long dia berta phan akhang si ni tumpini Karbi sarong thama mai bang phwa mai long nang hom nin thai pot nang li phan akhang si kadam bajurik lo athini ni tumpini mada kopisi tong sekot pen ni tum Karbi sarong thama mai bang phwa mai kaching roming na koma athini li tum mason ka pegali athi non ka bang ji mationg achiklo ni tum Karbi sarong thom Ningkan saya kami pi aputak masih kacing waipon, napen ni tum iliprangewang ji la rongkang cintong amri serong thomadang, koson si Karbi akhe tum metang ajutang jubat coklim pen, ni tum dodon tek nangima, napen ni tum aron kau tum an jutang kau tum an ning siwet pen do tek jima la so puthak se ni tum pinia hokpet ke kaching waipon la sila so puthak ni tum wang thuji mationg chiklo la so aninkan mat dongka rong sopi along se ni tum la so rat pia me ninkan se ke padu ponje pansi pini la so mai long ni tum lamra deng poniklo abang ke ni tum serong thompen ke deng pontang thangta du elang pon same penan ke deng pondolo la sinon ilitum non ke bangji abang senitum puthot deng thon thu pe me po athi nitum akong chun bang athai hon sing teron alang li sangte dor de det chanam joi pe namat nitum nikani si ka tiku du koklo lazi chun neng alang ge do hod dak serduna klam long nitum serok to ka mai mate jutang aputhak ka chingwai pondu laso hot pen alang li nang tekang bu pe masi sapso tikuk thurok lo lasini tum pini bangso serong thom puthot kapang tang pon thuji khan ni tum la ri da kong chun bang puthot ingwai pon thu lo dun chung bang pangsi akhai men sing teron rong han habi ko ong phansi ni tum puthot pu pipon lo lapen nitum kathar bura kathar pu rongarak alang lipanta dun mai pu ingwai pon lo nasi la nitum dugobi sayang deng bangke nitum non puthot la bang pu mi kangwai pon tumpen abari men tumpen tingwai thu pangrum pet sinitum sayang deng ta deng pon thu pu sinitum pini lamra deng pon lo Patuwea jo por bhai hini malom tomon ke the par pe ka jok rong mar thua sar the men sing phang cho hem tomon pon pidet la son si chin thong constituency alo rong mar thu asar the a hem patuwea jo por bhai hini malom men tomon ke the par pe ka jok jap pon det lo lapen labang so hem ke jap rai a hot hem phua tum ke arlo sidu lapen areng
sodun lo setame apranan ke jok chitlang pusi pachini pon lapen ke pachini pon thu atengke hormu hortor setame luk sondun lo puta pachini pon thu tang te non rong mar thu asar the mensing phang chopen kaning je ponalam thile arju pon sana chen thong pen Martin England Karbi Anglong News. Hello, dak rong marthu asar the niliamar lo patowe chini nepin munthi nepin pen tumon bayi sira minkre phapor kithe tumon kithe ke bang pena joine nilihem non ave pin lo la se rugrau setame nili tumta jinetene nili prana bang ke jok chitlo teta chat na lo nili tumta la se non arnam abu la pen arnam huton antanon luksan lablo nili la se non nilhin pen chuneng ri kangtung bang ke non cari pon bom dak chin thong IMC akhai avit kru phan sar phan same chuneng ri kangtung la helo ase nili tum kai ke la son phu phepin lang nili tum la se non bang ke la son nili tum chitong nang koklo la se na nili tum al bang hani nili chor pen se era pelo lang li bang ka areng pin an solo nili mata solo la theng pinang ke bab la pen la arbung ar pinang bab nilhin pen ke pen an reng solo Tribal Integrated Development and Education TIDE Trasatum Pen Sports Competition Pemanpon West Karbi Anglong Berthol Sankardev Sisu Niketan Pathua Klamalong Jangmi Pochikloni Phankore Troxiani TIDE Trasatum Pen Sports Competition Pemanpon Bangso Sports Competition ajai meklake AGY Adarsa Gram Yojana lapen Sanskar Kendra claim sumaratuma phansi panong pondo Labangso Sports Competition lake TIDE Trust dongkamukam jona tumpensi chiparideng pot lapen Karbi Anglong Circle Long Jump Circle Harong Chibat Circle La Circle ke thamatum chilang pet pensi Sports Competition pedo pondo TIDE Trust atum pen Sports Competition ki bi ponang kokalam thia bangke non malom owi kimi claim sumaratum mobile phone ke otsi chihung rongrang la so ajok la hai pen ke chipahelo ji aphansi teng ponlo ada por bhaisir ke pa por malom pen jai mek pangcheng ponsi claim sumaratum pen ki kat ka chibai ting ke theng kichon ka chipati karju pen ke thak la pen kapre ka jai mek pe man pon Tribal Integrated Development and Education TIDE tumpen aningkan wang tami bangso jemik pedo bom la sonsi non ke wang ji aru achiklo ni phai pli arni tami sports competition pedo pon thu ji puta lamthi peklang pon jai me kalong alikhia man peng pen rop sing timu ronga sir hon sing teron principal robison timong dongkam gam john coordinator TIDE Trust Nilima Rong Hangpi Karbi Anglong Circle in Church Harong Chibat Circle Samili Inghipi Long Jump Circle Muntimongpi lapen claim somaratum chitong don si jai mek mesen pen pechun pon Berthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News aprangsi Karbi Longri abirta lapen kat news aprangki nanglitum ladak pini sport program lo nang kanghung ridum thekpot nilihin lapen nilitum dak taitros abitung gumen kustame akiro pilo lasi aprangsi nilimen or rubison timu lapen nili ladak ar puo bangke zone coordinator dak taitros longpen nilitum labangso inwell sport kibi pona bang nilitum taitros hin pen je aningkan bang pusitamen nilitum labangso inwell sport program bang kibi pon patikon kaita do lasi labangso nilitum kibi pon nangko ka bangke je non lomu smaratum litum dak kibi pen kichipen kedang lok litum non au uwe tumangke mobile ki otsi abisi kirung muna lasi nilitum pusitami mathalo je dadak AGY lapen sanskar kendro lasi sanskar kendro sumartum han nilitum pangrum pansi alang litum han bang nilitum ahin pen ade bar tin pusitami nilitum labangso संस्कार केंद्र बांके नीलितुम बिपन लापेन इसिया बांके AGY आदर्श ग्राम योजना लासिला आदर्श ग्राम योजना बांके नीलितुम पाफिहुब along pusita mela bangso AGY center bangki bipondo lasila hai AGY center atuma phan
je menarong arlolong je kapaju tapti de jia phan pusi nilitum labangsu ejiwais lapen sanskar kendro center bang bipon lo lasi nona bangke nilitum lahai loket 100 la puson abang takali nilitum dak khela dula pen kedang lok kilun ke kan pen kedang lok lahai ahormu bang si nilitum la bangsu sanskar kendro lapen ejiwais center bangke nilitum kapathik po nilitum aningkan nang da bipon mom lo lapen kirang jilang pusdame non nilitum boithalang su along pusdame dolang lasi hala dak bangke non kirang ji tarik li sin nilitum bipon po labangke dak boithalang su khela pathua klamlong ngalo lasi nilitum labangso sport program kibipo na bangke kadoka ve nilitum ladak taitrasal abitung tuman pusdame nilitum claim rapet atum ansi ladak labangso program ang pacunlo lapen arong tinlong pusdame nilitum non isi alambang ke nilitum dak sar hambiang long sarkul pusdame ladak civika lapudo lapen gaum promuk pusdame ladak do lasi alang litum marong pusdame mena sumartum nang citoy dun lo lapen alang litum pusdame api apotum pusdame nilitum lo nang cirap nang citu dun bang do bom lo nilitum lo Ingdeng thongkep sokar bidu mahining kanese gronga je kepedopo Ingdeng thongkep sokar bidu mahining kanese gronga je ni thoma pharman kepedopo nalong pini jangmi ni phaingkor troxiani ni kechok lason se ada por phai troxi pen pangcheng ponsi KACEM launching teron chetong don pen dumahi alama ingthorpon lapen reception committee president pen BLC alama ingthorpon lapen aphi thu sir chingdung chikimo pedopon along rotestera rongasar joljuri terangarong ahin pen bangso jaimek deng pon pen dumahi cultural armu chejeng pon lapen sangpi indira kropi retired teacher dengaw higher school pen cultural kachapati ingpu pon pen ason dumahi ke kan chapati lapen kelun chapati lapen kethip ketheng chapati setami pedopo